Йшвчпара атахъыйа швара, швбанк карта швахчаква ажьагӏвчва йтырхырквын? Абар ажвахъазла швара СМС гӏашвтрадзатӏ швбанк карта швахча штырхыз анахӏвауата, ауаса швара закӏгьи гьшвымхӏвахтӏ, швхъатала операциягьи гьакӏвшвмыршатӏ. Йшаъула, швкарта йа ауи агӏарбараква ажьагӏвчва йырнапӏыцӏашватӏ. Йшвчпара атахъыйа? Ауи йшпашвылшуш швара йыргъычыз швахчаква ахъыншвырхӏвыхырныс? Айшыста йахӏхӏварыквын, йшвчпара атахъу ари акӏвпӏ: накӏгӏакӏра швыламкӏва швбанк карта ауи ахӏата йгӏаурысабапхйамуата йшвчпа. Йбылуа алинияла абанк ахабар рзынашвырдза швахчаква шыргъычыз, абанк хъвшара ахьызла ахӏвара швъажвгӏвы ауи аоперация швшазыразым ауысла. Ауи швчпара атахъыпӏ абанк ауи аоперация ауысла ахабар ангӏашвнарадзара амщтахь йащтагӏайуа атшын ацкӏыс йкӏьасамкӏва. Акарта гӏарысабапхра йазынарху ахабзаква мгӏвахъвжвымгазтын, ажва хӏатырла пин-код акарта йацта йынкъвыжвымгазтын, заджвгьи швхъатачӏв гӏарбараква йашвымхӏвызтын, ауи агӏан закӏы гьазхӏвам йшвцвыргъычыз ахчаква ахъыншвырхӏвыхырныс. Швгӏай ужвы йгӏахӏрытамампӏ цӏвырхъа-цӏвырхъа йшвчпара атахъу. Швбанк карта ауи ахӏата йгӏарысабапхйамуата йшвчпа. Ажьагӏвчва швкарта йгӏатахаз ахчаква йырзынамдзара ахъазла акарта ауи ахӏата йгӏарысабапхйамуата йшвчпа. Ауи йапшым амальквала йшвчпа йауаштӏ. Йапхъахауа амаль: абанк амобил ацӏцӏара ащатала. Ауи швара швпны йщаквгылазтын, ауаъа акарта ауи ахӏата йгӏарысабапхйамуата йызчпауа аопция швымазтын, ацӏцӏара апны йшвтахъу акарта гӏашваута, ауи ахӏата йнымхауата йчпара аунашва гӏалшвх. Йыгӏвбахауа амаль: йбылуа алиния телефонла. Абанк ласыта швызларабадыруаш аномер акарта анахьани хъатала йаныпӏ. Абанк аофициал сайт апны йшвызгӏауаштӏ. Рыцӏа йагъьпӏ йшпасаркӏву ауи аномер швтелефон апны йгӏащаквыжвжьырквын, уадыргӏвана азаман швымрыдзхра ахъазла. Атехцхърагӏара къвырльыкъвхара аоператор дгӏашвыхӏвуштӏ швпаспорт гӏарбараква йышвтырныс, акод йа ажва СМС-ла йгӏайуа акод йашвхӏвырныс. СМС-ла акод ауи швара йшвзыгӏайщтиуаштӏ. Ауи амщтахь абанк анхагӏвы швкарта ауи ахӏата йгӏарысабапхйамуата йчпуштӏ. Йхпахауа амаль: аонлайн-банк апны. Абанк асайт апны швхъатачӏв кабинет швнашыл, йгӏашвауа ауаъа аопция акарта гӏарысабапхйамуата йчпара, йшвчпарныс йшвтахъу СМС-ла йгӏашвадзауа акодла йгӏашвырцӏабырг. Йпщбахауа амаль: СМС-ла акарта ауи ахӏата йгӏарысабапхйамуата йчпара. Банкквакӏ йзин гӏауыртитӏ СМС-ла акарта ауи ахӏата йгӏарысабапхйамуата йчпара. Ауи ахъазла абанк аномер айшысла акод ажва, ажва хӏатырла йгӏарысабапхйамуата йчпара рзышвщти, ауи йацшвцӏа швкарта номер йцӏыхъвахауа апщ цифракӏ. Швара карта заджвыкӏ ахӏа швымамызтын, ауат ацифраква швымщтигьи йауитӏ, абанк йара ауасагьи йадыруаштӏ йзапш карту швара швызквчважвауа. Швара акод гӏашвадзуштӏ, ауи акод абанк аномерла йатаркӏвах йшвщтиуаштӏ, швбанк карта ауи ахӏата йгӏарысабапх йшамуа ашвырцӏабыргуата. Йхвбахауа амаль: абанк хъвшара апны швкарта ауи ахӏата йгӏарысабапхйамуата йчпара. Швкартала ахабза йапшӏагылу аоперация шырчпаз ахабар абанк аргван шваъата йгӏашвадзазтын, швпаспортгьи ауаъа йшвымазтын, ауи агӏан швара йшвылшуштӏ швкарта ауи ахӏата йгӏарысабапхйамуата йчпара йахъазымкӏва швахчаква шгӏахъындырхӏвыхуаш ауыслагьи ахӏвара швъа жвыгӏвырныс. Швахчаква шыргъычыз ахабар швыргата, ауат ахчаква шгӏахъындырхӏвыхуаш ауысла ашвъаква агвыншвыргӏвы. Ахабзала абанк йаборчпӏ швахчаква гӏахъыннархӏвыхырныс, швара гӏвуыскӏ ахъвдаквышвщта йалуазтын. Йапхъахауа ауыс: швара абанк ахабар ашвырдыртӏ швкарта ахчаква штырхыз йащтагӏайуа амш ацкӏыс йкӏьасамкӏва, абанк швара агвы зызгӏвауа аоперация уысла швара ахабар ангӏашвнарадза амщтахь. Швгьахадзушым швара ауыс алшвыргарныс, ауи йгӏалцӏла абанк ахвитпӏ швахчаква гӏахъыннамырхӏвыхырныс. Йгӏвбахауа уыс. Швара акарта ангӏашврысабапуаз ашварагӏварадара хабзаква гьмыгӏвхъвзымгатӏ, ажва ахъазла, абанк агӏарбараква ажьагӏвчва йгьрашвымхӏвтӏ, апин-коди акарти йацыта йынкъвыжвымгузтӏ, акод йара акарта йгьаквжвымгӏвытӏ, заджвгьи дгьашвымрыхвитӏ швкарта ксерокопия йа сурат гӏахъихырныс. Абанк ауыс зкву ауи шакӏвым шахӏатла йгӏанарцӏабыргныс йалшузтын, ауи агӏан швахчаква гьгӏахъыннархӏвыхуашым. Швахчаква шыргъычыз абанк йрахӏвра шатахъу ателефонла акӏвма, момкӏва швара швхъатала абанк швцата йрашвхӏвра атахъыта акӏвма, ауи абанки швари швангӏалра йаныпӏ. Азаман швымрыдзра ахъазла рыцӏа йагъьпӏ зынла телефонла абанк ахабар ашвырдырырквын, зынла аоператор швйачважвата йгӏашврытамамырквын йшвчпара атахъу. Ауаса анасагьи арасагьи швара абанк швцара атахъхуштӏ. Аоперация йакӏвдыршаз швшазыразым ауысла ахӏвара швъажвгӏвныс йгьи швахчаква гӏахъындырхӏвыхырныс шатахъу шврыбагъьарныс рыхъазла. Швахӏвара швъа акопия абанк амхӏвыр гьаквта йгӏащаквыжвыжь. Ахчаква ргъычра йахабзамгӏвахъвгару йгӏалцӏла ахӏвара швъа аполиция ахьызлагьи йыжвгӏвы. Йалныс ауаштӏ швара швинформация ачвгьахагӏвчва йырмагӏну адырра йгьи йгӏакӏра йацхърагӏарныс. Абанк ауи ауыс алнаргуштӏ. Ауи йалахвызлуштӏ атеросистемагьи. Ажьагӏвчва Россия апны йаъата рхабзамгӏвахъвгара акӏвдыршазтын, ауыс алыргара рахӏа йанщарду мыш 30 руацӏа йакӏвшарныс ауаштӏ. Ауаса аоперация ауагӏахъаква йырзацалу операциязтын, ауыс алыргара мыш 60 руацӏа йакӏвшуштӏ. Ауыс алыргара ацӏыхъва йаннадзара абанк анхагӏвы телефон швызгӏаста йнарахвыз ащаквыргылра гӏашвайхӏвуаштӏ. Абанк йщаквнаргылуазтын швара хабзаква мгӏвахъвзымгауата акарта шгӏашврысабапуаз, йаназаманыз абанк тшазынашвырхаз, ауи агӏан швара швахчаква швзыгӏахъындырхӏвхуаштӏ. Ауаса ауыс датшатагьи йалныс ауаштӏ. Йалхӏыргапӏ араъа ауыс нархарата йамазлуш. Йалныс ауаштӏ абанк швахчаква гӏахъыннархӏвыхырныс йадгылта, ауаса ауыс антанащахӏауа. Запыт абанкква ангӏалра апны йгӏадырбитӏ ахчаква ргӏахънырхӏвыхра гӏамтата йазалырхуа. Ауи азаман ауацӏа абанк швахчаква гӏахъыннамырхӏвыхуазтын, ахӏаквымхарта тшазынашвырха йауаштӏ, ауаса абанки швари швангӏалра апны йанымызтын ахчаква ргӏахънырхӏвыхра заманта йазалху. Ауи агӏан ахабза йшгӏанахӏвауала ахчаква гӏахънырхӏвыхра атахъыпӏ ауыс дукӏ йтарымщахӏауата. Абарауаса ауыс дукӏ йтарымщахӏауа абанки швари йапшымкӏва йгӏашвгвынгӏвы ауаштӏ. Ауаса акодекс йаныпӏ агӏарытамамра. Швара ахӏвара швъа анжвыгӏвра амщтахь 7 мышкӏы руацӏа абанк швахчаква гӏахъыннархӏвыхра атахъыпӏ. Датшата йхӏхӏвапӏта, гӏвымчыбыжь швазпшы йауаштӏ, ауи азаман ауацӏа швахчаква гӏахъынбырхӏвыхуазтын, абанк швцата ахӏвара швъа жвгӏвы. Ауаъа йгӏашвырба акъральыгӏв кодекс апкъ йтата йшвчвыргъычыз ахчаква абанк йгӏахъыннархӏвыхра шатахъу. Йалныс ауаштӏ абанк швахчаква ргӏахънырхӏвыхра йадымгылырнысгьи. Ауи агӏан зымгӏва йрапхъата абанк йгӏацшвыргӏвы ауи швахчаква згӏахъыннамырхӏвыхуа. Абанк ауи апш швъа гӏашвнамтуазтын йа йгӏашвнатыз ашвъа йану швадымгылуазтын, ауи агӏан ахӏаквымхарта тшазынашвырха йауаштӏ. Ахӏаквымхарта швуыс алнаргуштӏ. Йшвчпара атахъыйа? Абанк ахабза йапшагылу аоперация шакӏвшаз ауысла ахабар гӏашвнамрадзазтын? Йшвылшушма ауи агӏан швахчаква гӏахъыншвырхӏвыхырныс? Ахабзала абанк йаборчпӏ швкартала йакӏвшауа аоперацияква зымгӏва руысла ахабар гӏашвнарадзарныс. Ауи ахабар гӏаргащата йаму швара швангӏалра апны йаныпӏ. Ажва ахъазла, ахабар гӏарга йауитӏ СМС хабарргагала, аэлектрон почтала йа датша амальквала. Ажьагӏвчва швахчаква швкарта йтырхта, ауи ауысла абанк ахабар гӏашвнамрадзарквын, ахабзала абанк йаборчпӏ йшвылдзгӏаз ащаквнаргылхырныс. Швахча шыргъычыз зынла гвашвымтыргьи, мызкӏы йа сквшыкӏ анахъыцӏра ауи гӏажвдырыргьи, абанк йаборчпӏ йшвылдзгӏаз ащаквнаргылхырныс. Ауыс ауаса йаналра апхъапхъа абанк ахьызла швъажвгӏвра, ауаъа йгӏашвырбара атахъыпӏ йшвылдзгӏаз шгӏащаквдыргылхуаш. Абанк ауи йадымгылуазтын, ауи агӏан ахӏаквымхырта тшазынашвырхра йауаштӏ. Швкарта йту ахчаква ажьагӏвчва йырчвышвхчара шпатахъу? Йанакӏвызлакӏгьи йшвырхъйа акарта зцу йхабза хъадаквакӏ. Йапхъахауата, швсчетла операцияква швырхъпшыл. Ажва ахъазла, йгӏашврысабапу акартаква зымгӏва СМС хабарргага цхърагӏага ашӏашврышв. Ауи агӏан швара зынла йгӏашвадзуштӏ швкарта апны йакӏвшауа операция йпхьадза уысла ахабар. А СМС хабарргага атарала швара йгӏалшвх йауаштӏ абанк амобил ацӏцӏара апны йаъу ахабарргага. Ауат рыхъазла хвы гьшвзиуашым, швтелефон йагвыннакӏылуа йгьазарархуашым. Ауаса ауи агӏан магӏны амапӏ амобил интернет йанакӏвызлакӏгьи йшашӏарышвызлуш. Ауи акӏвмызтын ахабар кӏьасата йгӏашвадзарныс ауаштӏ, ауи агӏан йшвылшушым швахчаква шыргъычыз ахабар йаназаману абанк йдшврадзарныс. Йгӏвбахауата, заджвгьи йашвымхӏвын швпин-код, швкарта ащтахьла йану акод мадза, швкарта йынкъвга йъадзауа йгьи датша информация. Ажва ахъазла, швара телефон швызгӏасуазтын абанк атехцхърагӏара къвырльыкъвхагӏв сакӏвпӏ зхӏвауа заджвы йа абанк аменеджер сакӏвпӏ зхӏвауа заджвы ауи швкарта ауи ахӏата йгӏарысабапх йшамуа гӏашвайхӏвуазтын, ауи швкарта гӏарбараква йашвымхӏвын. Абанк анхагӏвдза швара зынгьи дгьгӏашвыхӏвушым аинформация мадза, ажва ахъазла, апин-код йашвхӏвырныс. Йхпахауата, атуквантескви аофицианткви гӏашвымрыхвитын швкарта швара йъажвымбуш йыргарныс, йанакӏвызлакӏгьи швнапӏыла йхъыжвгӏва ахвтйырта терминал йа абанкомат аклавиатура апароль анташвцӏауа. Ауи акӏвымкӏвагьи йшвырхъвых архъвыхга камерала йшгӏарымбуш швара апин-код шташвцӏауа. Йпщбахауата, йшвырхъвыххьу асайтква ракӏвмызтын йыжвымдыруа асайтква швыртамлын. Йыжвымдыруа ауагӏаква рсальамшвъаквала агӏарбагаква швыртамлын. Йхвбахауата, акарта йгӏарысабапх шамуа, аоперация акӏвыршара шамуа, йа швкарта анахьанат абжараква йырпщылу йамгӏан информациязлакӏгьи йаташвырхъвых. Ауи ахъазла абанк йбылуа алинияла телефон швырзас. Ауи аномер швкарта анахьани ахъата апны йаныпӏ, йа абанк аофициал сайт апны йгӏашвауаштӏ. Асквш 2010 сентябрь мыз йгӏашӏарышвта абанкква йрылшитӏ акартаквала ахча щтира йа датша хвы швара заманкӏла йгӏашӏаркӏныс. Ауи аоперация апны абанк агвызызгӏвуа кӏара гӏаншузтын. Ауат ашварагӏварадара амальква аныпӏ ахабза шӏыц апны. Ауи апш гвыгӏвара абанк ахъазла йгӏаннаршитӏ аклиент зынгьи агӏвыма къральква рпны дымцауата датша къралькӏ апны акартала ахв йшвузтын йа ахча йщтиуазтын, йа акарта ахча щардачва тырхныс йащтазтын. Ауат йрапшу датшагьи гвыгӏвара гӏаншитӏ абанк ахъазла. Ауи агӏан абанк заманкӏла акарта гӏарысабапх йамуата йачпитӏ. Ауат агвыгӏвара хъадаква Россия Банк йщаквнаргылтӏ. Абанкква хвитны гӏарымапӏ рклиентква андырхъвыхуа йгӏаншауа агвыгӏвараквагьи ауат йрыларпхьадзарныс. Акартала йакӏвшауа аоперация абанк ахъазла гвыгӏвара гӏаннаршузтын, абанк йаборчпӏ аклиент телефон йзаста ауыс зкву анардырырныс, аклиент ауи аоперация даквразума момкӏва дгьаквразымма. Абанк гӏвымшкӏ руацӏа аклиент йджьауап гӏамдзазтын, акарта йгӏарысабап Йауа йачпахитӏта атранзакция акӏвнаршитӏ. Аклиент аоперация тшазыразу йхӏвузтын, акарта зынла йгӏарысабап йауата йырчпитӏ. Ауаса акарта зцу ауи аоперация шйымчпауа йхӏвузтын, абанк ауи аоперация ашӏанарыситӏ, аклиент йкарта йпсахра шатахъу архӏвитӏ.